Horas banta haganupan inang. Pos uhur nami hita haganupan ibagas na horas jorgit, margogoh ibagas Tuhan, ibagas na mandalani ari-ari ni goluhta. Diata haganupan inang, sihol ma hita mamuji Tuhan, halani ai pasirsir hita ma dirinta, goluhta ronsi galanganta ibagas na mamuji Tuhan. Tata ibadahta, tertib acarata, votum, mandoding, ambilan, baru mandoding, dob ai holi galangan tene. Ambilanta humbani Jesaya 40 ayat 1 das hubani 11. Dear ma paima ipungkah hita kebaktianta, saat teduh ma hita lobei. Amen. Pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu. Ulang ma ho marpangunsandean bani pingkiranmu sandiri. Bani ganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu, ibagas sihol ni uhur marparsoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkab Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparimbagaskon hatamu na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita mamuji Tuhan, humbani Haleluya nomor 219. 219, ayat 1 pakon ni ayat 2. Da, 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 da. Marmegah-megah hita on mamuji Naibata, dodingkon hita ma. Marmegah-megah hita on mamuji Naibata. Ai idop ni uhurni do na masuk bai uhurta in, mambaen nuan mardomu in ijon sadari on. Ijon sadari on. Ayat 2. Halani ai sai ringgas bei ganupan hita on mamuji Tuhan Jesus in, parholong atei banggal in, sibahen hamegahon in ronsi magira pe, ronsi magira pe. Martonggo ma hita. Malas do tong uhur nami Tuhan ibagas na mamuji pasangapkon Ham. Halani botoh hanami Ham do Tuhan nami. Tuhan pargogoh na so tarimbang. Tuhan simada kuasa na gok holong, na totap manramotkon, mangidopi ronsi mamasu-masu hanami. Pitah ni holongmu homa Bapa, mambaen na boi hanami jorgit das bani panorang on, boi hanami tongtong pasangapkon Ham marhiteihon ni kebaktian nami na idongkon i rumah nami bei. Tapi tenger do uhur nami Bapa, hadir do Ham i tongah-tongah nami. Ase pori pe secara pribadi-pribadi mamuji Ham, tetapi semangat pamujion nami lang anjai moru. Janah hatamu Tuhan sihol jaloon nami, marpasu-pasu ma Ham. Ase margogoh tongtong hanami Tuhan maneruskon goluh nami na romban bani harosuh ni uhurmu. Parsahapkon hanami tongtong Tuhan, ai do haganupan sirsir ibagas na manjalo hatamu. Ibagas Jesus Kristus, ipondos hanami tonggo elek-elek nami on. Amen. Dear hita ganupan inang, ambilanta humbani buku Jesaya 40 ayat 1 das hubani 11. Dear ma irik-irik hita bei, ibasahon hanami ma hunjon. Apoh-apoh ni Naibata bani bangsani na tarbuang ai. Apohi, apohi hanima ma bangsangku, nini Naibata nasiam. Hatahon nasiam ma ibagas halamlamon bani Jerusalem, anjaha dilohon ma hubani, paboa marpunsa ma parjabolonan bani, domma sasap salahni, domma ijalo humbani tangan ni Jahowa lopik dua ganti ni dosani. Sora na dilo-dilo, pasirsir dalan ni Jahowa i halimisan, bahen pintor dalan na bolon bani Naibatanta i tanoh dorging-dorging. Ganup lombang pagijangon do, anjaha patoruhon ganup dolok ampa buntu-buntu. Tanoh na marholbung-holbung padosdoson do, anjaha gabe pamah dolok batu. Jadi talar ma hamuliaon ni Jahowa, anjaha sagala daging do mangidah ai, haganup ai pamangan ni Jahowa do mangkatahon ai. Sada sora mangkatahon, dilohon ma. Jadi ningku ma, aha ma dilohononku? Poyon-poyon do sagala daging, anjaha ganup hinajenggesni ai usih bani bunga na i talun. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani. Anggo mangombus Tonduy ni Jahowa hunjai, tongon poyon-poyon do bangsa in. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani, tapi anggo hata ni Naibatanta, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Bani dolok na gijang ma ho tangkog ale Sion, siboan ambilan malas ni uhur. Pamaling ma soramu ale Jerusalem, siboan ambilan na madear. Sai pamaling ma, ulang mabiar, hatahon ma bani huta ni Juda, tonggor ma, andin do Naibata nima. Tonggor ma Tuhan Jahowa roh ibagas hagogohon, anjaha tanganni sandiri do na mandalankon kuasa bani. Tonggor ma, irik do bani upahni, anjaha na sinarini mardalan i lobeini. Parmahanonni do hulananni songon parmahan, marhitei tanganni ipatumpu sidea. Iusung do anak ni biri-birini ibagas abinganni, anjaha nanget do i togu-togu na mamurik. Ai ma dasni tene. Saonari horas janah salam sehat ma banta haganupan. Judul ni ambilanta panorang on, Apoh-apoh ni Naibata bani bangsa na tarbuang. Berbicara soal apoh-apoh, tene. Mase adong hata apoh-apoh? Hal memang orang sedang mengalami pergumulan, orang sedang mengalami penderitaan, mengalami tekanan. Bahat tumang ma boi mambahen hita on ibagas na maruntol, ibagas na bergumul, apakah secara ekonomi, apakah halani kondisi parnaboriton, apakah mungkin mengalami kegagalan, atau mungkin bani hal-hal na legan, atau mungkin juga halani kehilangan orang yang ihaholongi hita. Bani kondisi na sonai ai, tontu iperhadapkon do hita bani situasi na maruntol, bani lungun ni uhur, bani penderitaan. Tontu bagi orang yang sedang bergumul, butuh do topangan, butuh kekuatan, butuh do penghiburan, sehingga bangkit humbani penderitaan yang sedang ialami. Hita inang, situasi on do age nialami ni umat ni Naibata ketika itu mereka sedang berada dalam pembuangan. Daoh humbani huta hatubuhan, dan daoh humbani Sion, tempat sidea marsombah hubani Naibata. Jadi kondisi ni umat Naibata bani keadaan yang terpuruk, keadaan yang menderita, keadaan yang di dalam pergumulan yang luar biasa do sidea. Jadi boi sobuton, ibani na lungun, bani na sedih, bani na sedang bergumul do umat ni Naibata halani pembuangan ai. Tangkas do ibotoh Naibata kondisi yang sedang dialami umat-Nya. Karena itu, Tuhan tidak membiarkan umat-Nya terus bani suasana pergumulan, larut dalam kesedihan, larut dalam sitaronon. Karena itu, Naibata mandilo Nabi Jesaya untuk menopang bangsa i sehingga mereka tidak larut dalam pergumulan atau persoalan. Adong piga-piga hal, inang, na isobut bani kitab Jesaya bani panorang on, hal-hal apa yang disampaikan Naibata lewat Nabi Jesaya untuk menopang umat yang sedang dalam pergumulan. Na parlobei isobut bani ayat 1 ai. Apohi, apohi hanima ma bangsangku. Bani bahasa Indonesia mangkatahon, hiburkan, hiburkanlah umatku. Memang tongon do ai. Orang yang berduka, orang yang bergumul, orang yang punya persoalan, pasti butuh topangan, butuh apoh-apoh, butuh dukungan. Dan Tuhan mangkatahon bani Nabi Jesaya, hiburkanlah, supaya umatku tidak larut dalam penderitaan, tidak larut dalam pergumulan. Sonai ase bangsa ai bangkit dan mereka betul-betul di dalam kekuatan dan topangan yang daripada Tuhan. Hita ganupan, aha do tene Naibata sonari on? Kalau Jesaya dipanggil Tuhan menyuarakan, hiburkanlah umatku, apohi, apohi hanima ma bangsangku. Itu artinya juga bahwa kehadiranta selaku inang, ada yang menderita, ada yang punya pergumulan, dan kita juga dipanggil sebagai penghibur, sebagai pangapoh i tongah-tongah ni haganupan masalah-masalah kehidupan yang sedang kita hadapi. Lang tarbaen lang dos situasita. Lang dos keadaan yang kita alami. Adong na sedang bergumul, adong yang sedang sedih. Tampillah sebagai inang yang siap untuk menopang, menghibur haganupan persoalan na dong terjadi i sekitarta. Ra do ham, ra do au. Persoalannya sekarang, kita dipanggil Tuhan sebagai penghibur. Lewat kuasa firman Tuhan menopang orang yang lain yang menghadapi kemelut dan pergumulan. Atau kalaupun mungkin kita sedang mengalami pergumulan, mengalami kesedihan, mengalami kesulitan, lewat firman Tuhan, kita ditopang Tuhan mangkatahon, biar terhibur oleh penghiburan yang daripada Tuhan. Jangan larut ibagas masalah-masalah dan pergumulan yang sedang kita hadapi. Sehingga inang, firman Tuhan on sungguh-sungguh menguatkan kita, menopang kita bersama, bahwa kita jangan larut menghadapi setiap pergumulan, tapi menghadap, mengarahkan kehidupanta hubani sora na dilo-dilo, kuasa firman Tuhan yang tetap menghiburkan kita, menguatkan kita, dan juga menopang hita bani menyikapi setiap kemelut dan pergumulanta. Ai ma na parlobei, kita dipanggil menghibur, dan juga kita diingat supaya terhibur oleh kuasa firman Tuhan. Na paduahon, tangkas isobut ni sonon tene. Aha ma na sihol hatahononta sebagai na ipanggil Tuhan sebagai penghibur, sebagai penopang, sebagai pengapoh? Kata-kata apa yang layak, yang pantas kita sampaikan untuk menopang orang yang sedang bergumul? Ibalosi, inang, bani ayat na paduahon nini sonon. Hatahon hanima ma ibagas halamlamon bani Jerusalem, anjaha dilohon ma hubani, paboa marpunsa ma parjabolonan bani. Itu firman Tuhan yang perlu kita sampaikan. Marpunsa ma parjabolonan. Artinya apa? Separah apapun penderitaan, pergumulan, dan tantangan itu, Tuhanta mangkatahon, itu akan berakhir. Tidak selama-lamanya kita hidup dalam tekanan dan juga penderitaan dan juga kesedihan. Marpunsa ma, berakhirlah. Ase tepat tumang na isobut bani kitab Pengkhotbah 2 ai nini, segala sesuatu ada waktu dan masanya. Ada waktu berbicara, ada waktu diam, ada waktu bekerja, ada waktu istirahat, ya. Ada waktu menderita, ada waktu juga mengakhiri penderitaan. Segala sesuatu ada waktu dan masanya. Kalau mungkin bani panorang on, kuria ni Tuhan, kita secara pribadi juga mengalami pergumulan di dalam kesedihan, Tuhanta mangkatahon, marpunsa ma. Ada saatnya akan diakhiri oleh Tuhan pergumulan. Di balik penderitaan itu ada kebahagiaan, ada sukacita yang akan kita alami. Ini firman Tuhan yang boleh menegaskan dan menguatkan kita di kala kita sedang menghadapi tantangan-tantangan kehidupan. Mari inang, kita imani dan kita amini ini, bahwa firman Tuhan tidak pernah kembali dengan sia-sia. Firman Tuhan ya dan amin, mengatakan marpunsa ma. Karena itu, anggo dong hita nuan mungkin na ibagas na hurang sehat, kita amini, kita imani, marpunsa do sada panorang. Tuhan menggantikan itu dengan kebahagiaan. Terus-menerus kita berdoa bani haganupan hasomanta na ibagas parnaboritan, secara khusus hubani juak-juak ni Tuhan inang Samas Erina boru Saragih tene, bani inang Nurlina homani na sedang hade, pakon hubani Bapa Aberson Gloria yang juga sedang hade. Dan mungkin bahat pe hasomanta na ibagas parnaboritan. Tetapi dalam firman Tuhan diberikan topangan bani na songon hita ganup mangkatahon, marpunsa do parnaboritan in. Akan Tuhan gantikan dengan sukacita, dengan kebahagiaan. Marpunsa ma, ya. Marpunsa ma parjabolonan bamu, banta, bani hita haganupan. Kita yakini ini, bahwa Tuhan akan menggantikan sakit jadi sehat. Amin. Ya. Pusok ni uhur gabe malas ni uhur. Ini firman Tuhan na boi manopang dan mampargogohi hita. Ase nasiam, di bagas na sehat sonari, mari kita amini firman on tene. Ini janji Tuhan. Maningon adong do batasni. Ada akhirnya Tuhan menggantikan semua beban dan pergumulan ai dengan rasa sukacita asal kita percaya hubani. On ma na paduahon na ipadas Naibata hubani bangsa yang sedang terbuang panorang ai. Tuhan mangkatahon marpunsa ma, dan memang itu dinyatakan Tuhan. Dobkonsi 70 tahun mereka kembali ke Jerusalem. Tidak selamanya dalam kuasa dikendalikan oleh bangsa Babel. Tidak selamanya menderita mereka, tetapi dipulangkan Naibata mulak hubani huta hatubuan nasida Jerusalem, dan pergumulan mereka digantikan Tuhan dengan mata air, dengan kebahagiaan. Dan ini menjadi pengharapan kita bersama. Entah apapun yang kita alami saat ini, Tuhan akan menggantikan lebih baik, lebih bahagia, dan kita semakin beria-ria bersukacita ibagas na mamuji Tuhan. Amin. Na patoluhon. Adong ijon sada seruan ni Nabi Jesaya na ipadas Naibata tentang bagaimana kita menyambut Tuhan na domma manolong, manopang, mangapoh hita haganupan. Nini bani ayat 3. Sora na dilo-dilo, pasirsir dalan ni Jahowa i halimisan. Pakon sudah tepatnya. Pasirsir dalan i halimisan, bani tanoh dorging-dorging, bani ganupan tanoh holbung-holbung pakon na legan, persiapkan jalan bagi Tuhan. Domma boi bayangkon hita ai inang. Sebuah jalan, tene, apalagi lape dong aspalni misalni, akan banyak rintangan di sana. Adong tanoh na tandus, adong marholbung, adong na mahua, tene. Itu merupakan gambaran hati manusia. Gambaran uhurta on, ibagas na mamuji Tuhan, persiapkan hati yang tulus, persiapkan hati yang bersih, sehingga Kristus itu bisa masuk hubani haganupan hauhuron pakon ni hadirionta be. Ase hape ni, na ipangindo Tuhan banta haganupan, naha do hita sitong-sitong pasirsirhon uhurta on. Mempersiapkan uhurta on, sehingga Tuhan masuk hubani dodingta. Doding Sikobing mangkatahon nini, mari masuk, mari masuk, masuk hatiku, ya Yesus, datang sekarang dan tinggallah dalam hatiku, ya Yesus. Tuhan mau tinggal di dalam hati kita. Ketika kita benar-benar mempersiapkan hati kita dan membiarkan Kristus diam di dalam hati kita. Halani ai, maningon padaohon sagala uhur na lang madear, sagala subil, sagala kebencian, sagala ituk, sagala latei pakon na legan, sehingga Kristus itu bisa masuk. Pasirsir ma. Minggu on banta ai ma minggu Advent na paduahon, ibagas na mangalo-alo parroh ni Kristus, partubuhni pakon parrohni na paduahalihon. Memang lang pitah bani Advent hita paima-imahon, tetapi ganup ari, ganup panorang do hita ipaingat banta, mari siap menantikan Tuhan, siap membiarkan Tuhan masuk dalam hati kita. Dengan demikian, anggo domma Kristus tading bani uhurta, maka Dialah yang mengendalikan, punya otoritas bani goluhta on, sehingga tindakanta ganupan boi ibagas na madear, janah haganupan in gabe harosuh ni Naibata. Ase hita ganupan inang, panggilan on dilo-dilo hubanta sekaligus paingatkon hita, setiap waktu mari siapkan jalan bagi Tuhan. Biarkan Tuhan masuk hubani uhurta, hubani keluargata, hubani kuriata sepanjang kita masih hidup. Dan biar tinggal Tuhan bani haganupan pargoluhanta be. Ai ma na patoluhon. Na paopatkon, iungkapkon Naibata lewat kitab Jesaya on tentang bagaimana hajongjongan ni jolma yang tidak kekal. Jolma na punya keterbatasan. Ya, nini ijon, igambarhon do goluhta on usih songon poyon-poyon, ya. Poyon-poyon pakon bunga, ayat on ni sonon inang bani ayat 6b. Poyon-poyon do sagala daging, anjaha ganup hinajengesni usih bani bunga na i talun. Melus do poyon-poyon ai, marurus bungani. Anggo mangombus tonduy ni Jahowa ijai, tapi anggo poyon-poyon do bangsa in, dan seterusnya. Tapi anggo hata ni Naibata, seng anjai, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Tangkas ibanta haganupan ipaingat tentang hajongjonganta, keberadaanta, sadokah hita manggoluh i tanoh on. Tidak ada yang kekal. Ipausih hubani poyon-poyon, ipausih hubani bunga, ya, rumput mangerbang, bunga-bunga mangerbang kembang lalu layu. Marurus bungani, berguguran, tongkin do ai. Tidak ada yang bisa kita banggakan bani goluhta, karena semua bersifat sementara. Anggo sonai do hita inang, anggo parsatongkinan do goluh on yang digambarkan songon bunga, songon poyon-poyon ai, mari kita tunduk di bawah kuasa Tuhan. Mari kita taat hubani Naibata, sehingga apa pun yang kita raih, yang kita miliki, tak satu pun membawa kita kepada kesombongan, karena semuanya akan berlalu. Poyon-poyon do ganupan in. Domma sama-sama isaksihon hita bani goluh sadokah masa pandemi on tene. Sonaha pe hebat ni jolma, sonaha pe jagiahni, sonaha pe jabatanni, sonaha pe hadonganni, anggo domma olat ni Tuhan, tidak ada yang mampu bertahan. Maka sama seperti bunga, seperti rumput akan layu, marurus. Karena itu, maningon hita marpangunsandean, bersandar nini, ise lang totap ai? Ise ma na kekal ai nini? Pitah Naibata do na hot ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai hita ganupan inang, mari kita marpangunsandean bukan kepada yang sementara, bukan kepada na ra melus, bukan kepada marurus ai, tetapi kepada yang kekal. Ai ma Tuhanta, pemilik ni haganupan pargoluhanta on. Ase hape ni, dalam kondisi apa pun yang kita alami, yang kita rasakan, yang kita miliki sekalipun, maningon taat dan tunduk kepada kuasa firman Tuhan, hubani Naibata, sang pemilik haganupan kehidupanta, karena satu ketika hidup ini akan berlalu, tetapi firman Tuhan akan tetap hingga sampai selama-lamanya. Mari kita melihat, mari kita bersandar kepada Tuhan, na gok kuasa pakon ni halongangan ai. Dob ai na mangihut, tangkas igambarkon ijon tentang bagaimana Tuhan na totap ai, yang kekal ai terus menuntun kita, terus manogu-nogu hita, terus mamasu-masu hita, nini. Menarik tumang humbani ayat 11 tene. Nini ijon, parmahanonni do hulananni songon parmahan, marhitei tanganni ipatumpu do sidea. Iusung do anak ni biri-biri ibagas sambinganni, anjaha nanget do itogu-togu na mamuri. Igambarhon ijon Tuhan sebagai gembala na marmahani ataupun menggembalakan kita. Menarik istilah ijon iparmahani, ya, dob ai iusung, iabing, itogu-togu. Ya. Luar biasa, inang. Naha do Tuhan laho manogu-nogu hita, mamparmahani hita dengan luar biasa holong tene. Marmuduhon hita, ase pori pe tongon silih berganti yang kita alami, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Karena janji Tuhan mangkatahon, itogu-togu, iparmahani, iusung. Hanya terkadang hita jolma on do na lang ra iparmahani, na lang ra iabing Tuhan, na lang ra iusung Tuhan. Sering sekali manusia lari daripada Tuhan dan menjauh dari Tuhan. Halani ai, inang, bani minggu-minggu Advent na paduahon bani minggu on, mari kita menyerahkan kehidupanta, ra ma hita iabing Naibata, ra ma hita itogu, ra ma hita iparmahani, ra ma hita iusung. Ase boi sonang goluhta pori pe tongon borat, borit, borot. Tetapi mengandalkan Tuhan, ada kekuatan, ada topang. Halani ai, sora Tuhan mangkatahon bani ayat 9c nini, tonggor ma, andin do Naibatamu. Ya, luar biasa ini. Ayat 9 terakhir ai, tonggor ma, andin do Naibata nima. Itu artinya bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Karena itu, tetaplah percaya. Tetap mengondoskon goluhta menghadapi berbagai-bagai masalah dan jangan pernah meninggalkan Tuhan. Karena Tuhan selalu menolong, menopang, dan memberkati kita. Biarlah haganupan hita inang on, bani pribadita, bani keluargata, mari mengandalkan Tuhan. Biarkan Tuhan itu masuk dan tinggal di dalam kita. Dia yang menuntun, mangusung, mangabing pakon mamasu-masu hita. Amin. Kita berdoa. Tarima kasih Tuhan, domma ipagolpah hanami bani hata-Mu. Tongon Bapa, isadari hanami do, ise nai bani goluhnami on na gok ibagas menghadapi pergumulan sebagaimana umat Tuhan na sedang i pembuangan, maka kami pun Tuhan, bani goluhnami, banyak hal bahen hanami bergumul, maruntol halani masalah-masalah kehidupan na lang targorah nami sada persada. Tapi pasal nami tan seperti firman Bapa, bahwa Tuhan tidak meninggalkan kami, senantiasa menolong dan memberkati kami. Ajari kami Tuhan untuk senantiasa berharap kepada Tuhan Sang Pemilik pargoluhan nami. Tongon Bapa, ipagolpah ma nami, ase ganup kami inang on siri-siri ibagas na manjalo Ham, membiarkan Tuhan menguasai haganupan pargoluhan nami. Ipadaoh kami tongtong Tuhan segala uhur na lang madear, dan biarkan Tuhan masuk. Ipasirsir hanami ma Tuhan uhur pikiran nami, ase tongtong Bapa na tading, na mandiami haganupan hagoluhan nami bei. Ase boi dame hanami Tuhan, ase boi sonang hanami Tuhan, pori pe tongon bahat persoalan, tetapi mengandalkan Tuhan, kami ditopang, kami ditolong, dan kami dikuatkan. Jadikan kami Tuhan sebagai anak-anak-Mu, juga seperti Yesaya juga penghibur bagi saudara kami, penopang bagi saudara kami, dan kami sama-sama dikuatkan. Tarima kasih Bapa, bani hata-Mu manyadarhon hanami, bahasa goluh nami on tongon songon poyon-poyon do, tongkin mangerbang, dob ai marurus, dob ai melus songon bunga in. Halani ai Bapa, lang adong tongon simbangahon nami, lang na boi andalhon hanami. Pitah Ham Tuhan na kekal, na hot ro sadokah ni dokah in. Ajari Ham ma nami tetap percaya, tetap yakin akan kuasa firman Tuhan. Kami sungguh dikuatkan Bapa. Seberat apapun pergumulan kami, Tuhan mengatakan, marpunsa ma pergumulan, marpunsa ma penderitaan nami, dan Tuhan ada bersama-sama dengan kami. Ham do manogu, Ham marmahani, Ham mangabing, Ham mangusung hanami Tuhan, karena Tuhan adong tongon, Immanuel bersama-sama dengan kami. Tuhan, Dengan kekuatan firman-Mu homani, on do ma hanami semakin yakin dan semakin percaya hubamu, bahasa apa pun yang kami rasakan akan ada batasnya, akan ada akhirnya. Tuhan menggantikan kesedihan menjadi kebahagiaan, air mata menjadi mata air, dan sukacita nai Tuhan iboan hanami ma haganupan. Hasoman nami, hinaholongan ni uhurmu, lang marnaloja nami Tuhan manonggo sidea hubani juak-juakmu Tuhan, Inang Samas Erina boru Saragih. Na domma Tuhan, piga-piga dokah on ibagas proses pemulihan. Poso nami Tuhan, proses demi proses pengobatan Tuhan hadir melawat, memberikan kesembuhan bani juak-juakmu on. Dengan kekuatan firman Tuhan mangkatahon, marpunsa do parnaboritan in. On ma iman nami mangkatahon Bapa, bahwa marpunsa do parnaboritan ni juak-juakmu on. Dan Tuhan menggantikan air matanya dengan kebahagiaan, rasa sakitnya menjadi kesehatan yang luar biasa. Sehingga Tuhan, juak-juakmu on, keluarga kami semua merasakan hadirat-Mu, lawatan Tuhan. Tarima kasih Bapa. Ai bani ganup hasoman nami, Bapa Sintua Ricardo Damanik, Inang Nurlina boru Purba, Bapa Berson Sinaga, Sintua Inang boru Garingging hun Gloria, Inang Nyonya Walder Silalahi, Nurlina boru Purba. Tuhan, pakon na legan lang ibotoh hanami sada persada. Tangkas do Bamu haganupan Tuhan kondisi kesehatan ni hasoman nami on. Ham do Tuhan nami, pangarapan nami Bapa. Ase Tuhan, bani masa-masa Advent on, mari Bapa Engkau berkarya. Engkau menopang, Engkau menolong mereka Tuhan. Engkau gantikan Tuhan rasa sakit mereka menjadi kesehatan luar biasa. Pasu-pasu Ham Bapa haganup proses pengobatan, baik lewat dokter, baik lewat tambar, lewat keluarga, haganupan Tuhan. Berikan dukungan bani haganupan hasoman nami on. Tuhan yang menjamah, Tuhan yang melawat Bapa, sehingga mereka semua Tuhan sembuhkan. Dan mereka merasakan bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan haganupan hasoman nami on, na totap torus dilo-dilo hubamu. Porsaya nami Tuhan, itangihon Ham do tonggo nami, dilo-dilo nami, keluarga, haganupan kuriamu, mambere balas hambamu Tuhan yang terbaik, memberikan kesembuhan sehingga Tuhan kami benar-benar merasakan sukacita yang luar biasa. Tarima kasih Bamu Tuhan. On ma hanami Bapa, holong ma Ham bannami, paruhuri Ham ma nami. Age selaku inang, na bage be pergumulan nami Tuhan, baik i keluarga, i horja, age ija pe Tuhan. Rap pakon Ham ma nami tongtong Tuhan. Marpangarapan, pitah Bamu tumang Tuhan simada goluh nami. Ham ma tongtong Tuhan na tinggal ibagas haganupan haur nami bei. Tarima kasih Bapa, tarpuji ma Ham Tuhan, balosi Ham ma nami rap pakon tonggo pangindoan nami on. Amen. Dear hita haganupan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon ni 2, sanggah sambil patumpu hita ma galanganta. 29 ayat 1 pakon 2. Da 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 dan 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 dan. Dodingkon hita. Hanima na porsaya in, sai alo-alo Jesus in, pahinsah uhur nima. Dohor ma ari pesta nin, ganupan kuria ni in, bai ari partubuh ni in pe laho ma hanima baen adat ni manjalohon na marayak hajolmaon. Ayat 2. Marmega-mega uhur ma sagala na bujur homa, laho mangirikkon Jesus in pe rombang patidak ma megamu bani Naibata, pasaut ma harosuh ni. Puji, puji Jesus Kristus na manobus Tonduy nima. Humbai hamagoan nima. Ujung hita ma kebaktianta, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkon nami hu Bamu, halani domma ondos hataMu bannami. Sai pargogohi Ham ma hanami, mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakMu na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubani haganup jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami, pasal tanggung jawab nami i tonga-tonga ni kuriaMu, sonai homa i keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo, rai tonggo niajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongan songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas buat haganupan inang, salam sehat, Tuhan memberkati.